Security Force na Thiba Humbagi Thabak Chathabada Lalhouba Amadi Khutlai kaya Fagatpa Ngamkhre Manipur Police ki pawa magi matung ina akangnaba pawa ma fangbadage ngarang Thobal District ki Charangpat mamang lekaida Thiba Humbagi Thabak Chathabada aina thingkraba Lalhouba Pripak Pro gi mioi ama fare haire farba mioi adudi Khundongbom Columbia Singh Elias Atomba chai taraga mapan Hairok Patri Bazar Charangpat mamang lekaidagi ni haire mahak Thobal gi akoibada leiba micham miam dege sel khaibada chenaba misakni mangondagi 36 HE hand grenade ama mobile phone amadi atai polam sing Fagatpa ngamle haire Imphal East District ki Khurai Kongpal Thambal khongdagi su lenga ka santi gi wari sanariba pambaina luchingba UNLF ki mioi ama fare haire farba mioi adudi khangembam Bisal Singh Elias Bakpa Elias Lining Thau chai taraga mapan Bisnupur District ki Phagaukjau Ikhai Bazar Torbungdagi ni haire mioi adudagi angobo machugi bolero ama yauna sel kaya su fagat ki haire amaromda haukiba Jun Kungama Panda Security Force na Thobal District ki Nongpok Sengmai Police Station ki manung chana leiba Lairong Thel Pitrada Thiba Humbagi Thabak Chathabada aina thingkraba Lalhouba KCP PWG gi mioi ama su fare hairi faraba mioi adudi Mutum Dinesh Singh chahi 39 Yaripok Nungbrang Makhale kaidagi ni hairi mahak miyamdagi sel khaiba amadi Lalhouba asigi anoba mioi recruit tawbada chenabani haire